we learn about insect names. So friends, let's start. Ant, A-N-T, ant, pimpudi, chitti. Butterfly, Butterfly, butterfly. Parajapati, titli. Honeybee, Honeybee, honeybee. Mahumachi, madhumakhi. Cockroach, COCKROACH, cockroach. Asarapa, tilcheta. Housefly, HOUSEFLY, housefly. माछी, घरेलू मक्खी. grasshopper, GRASSHOPPER, grasshopper. झिंटिका, टिडी. beetle, BEETLE, beetle. ଗୋବର ପୋକ, ଭୃଙ୍ଗ. mosquito, MOSQUITO, mosquito. ମଶା, ମଚ୍ଛର. spider, SPIDER, spider. ବୁଢ଼ିଆଣୀ, ମକଡ଼ି. cricket, CRICKET, cricket. ଝିଙ୍କାରି, ଝିଙ୍ଗୁର. termite, TERMITE, termite. ଉଇ, ଦିମକ. black bee, BLACKBEE, black bee. ଭ୍ରମର, କାଲି ମଧୁମକ୍ଷୀ. glowworm, GLOWWORM, glowworm. ଜୁଳୁଜୁଳିଆ ପୋକ, ଗ୍ନୁ. ମ୍ୟାଙ୍ଗୋ ଫ୍ଲାଏ, MANGOFLY, ମ୍ୟାଙ୍ଗୋ ଫ୍ଲାଏ. ପୋତକ, आम की मक्खी. स्कॉर्पियन, SCORPION, स्कॉर्पियन. बिच्छा, बिच्छू. लेडीबग, LADYBUG, लेडीबग. साधव बहु, गुब्रेला. लूज, LOUSE, लूज. उकुणी, जुए. ड्रैगन फ्लाई, DRAGONFLY, ड्रैगन फ्लाई. कंकी, ब्याज पतंग. सिल्क वर्म, SILKWORM, सिल्क वर्म. रेशम पोक, रेशम कीड़ा. कैटरपिलर, CATERPILLAR, कैटरपिलर. सोमबालुआ, कमला. बग, PUG, बग. छार पोक, कीड़ा. Thank you for watching. Please like, comment and share this video.